dak media kepha pon nangkok alamthe ke nelitum lamklar chipiji pu le he. Alamthe ke kedamtang tarik 11 November 2023 APHLC mass joining program kepado ahut Longchap Ingleng arong along don 65 arat APHLC along chepa-okdunlo. Bonseta APHLC atum Longsing Ingleng pu alangphan la non viral bom la BJP along chepa-okdun Mudiram Lekthe pen mapla charbak rapet pu ke lake BJP ta la rong chairman pensi nangkehang. Amatsi la Longsing abang damlo, amat hala Mudiram Lekthe atum abang mapla arbak amatsi photo uthai rap amatsi lake amethang atum APHLC along pen kachi-o pu alam kepakoi pensi alangtum lam kepahan chaponcha labang ke. Ahok kali, nelitum Longchap Ingleng arong arat ke 65 houses ke APHLC alongsi dothip lang non amat ke. La anvet lo. Lalo, ahok lo. Atumi apor, ning sam apor, rong asar atum aphan, rong asar atum aphan nangphalo. Lasi ne ke chini unde, sonji pu ke chini unde, bonta PSE amen pen vang nangji pulo, chetongdunlo. PSE amen nangklang amatsi rong asar nangdun ma pu amatsi rong asar thurdunlo. Lasi sonji pu ne chini. Bonta non viral pu ne chinine, tame neliphan mapla nangkarbak ke ne party men pen le dam tali, rong asar men pensi dam. Lasi alang ne chini ateng pulote rong asar men pensi mapla nangkarbak. Lalo, ne chepa-ok unde la, chepa-ok unde, APHLC alongsi nonpu ke dodun bom la. Chap Ingleng arong along don 65 arat APHLC along chepa-okdunlo. Bonseta BJP atum nangkarbok pon don 65 houses ke chepa-okdunde pu alam.